Morning guys and welcome back to my channel. Lamsogo norok teisa ani channel o. Kha khaio norok joto kaham kwrwng tei safe tongmaina. Hinkhe tini ni phuaio hinkhe dai dai ani parcel sok phaila ha. Boni pore hinkhe chwng ta bazar thanglainai kisa Dalak bazar o. Bazar sok phaila ha, watwi wajak do tini hinkhe lama bo kepekma, bazar bo kepekma. Pungo wok tok rok bangla masa sasi Dalak bazar o ang je chwrai phuru nukma se tak se nuksu. Tok rok paijaknai hambai langmani kwbangma phalnai hai se kupulung yang yang. Ang bazar phaimani hai magwnang wngya doro hin kurti kaisa nala ha, haino dam kom jar no ta hinkhe tabuk hinkhe bwswk pailai phila ha akran rok hinkhe mami song tongma rok chuma rok paio chwrai ni bagwi ri rok paio haini bagwi phailai mansi tangba. Nogo thangnai sini ta khe mama naisinai tong. Bwlai kuk pailai ha mami yang no kuk pailai nangkha. Chwng ayang bazar rokni phaiwi 2 din de 3 din current phailiya, hinkhe phone bo charge kwrwi ba video khaimaliya ta. Hinkhe ani nai oro hinkhe Amarpur hospital o admit wngjak do, bohok sajagwi bohok haya wngwi, hinkhe chwng oro tak phai tongo, horsa swkang thang phaijak, tabuk wngkha Udaipur o refer rwjak laha hinkhe ba tak Udaipur o chwng phaiwi sok paijak ta. Ama to oro dwk se tongla ha, 2 din hai se wng tongla ha ang phaimani dino hinkhe. O le ama ora achugwi tongo naini gana o. Kharchuchu wngjak langmani se nai, 4 din ni pore bo tak se mai masa jago, aswk din mai cha muchungjak laha, yang le samung khainai borok ba phatisa se koroma jaya, maya khuijago bo se mai se ma chaliya 4 din, mai chanai, mai chanai hinwi sankhe khwnaya hai nukya hai khe mang se ma tongbai sio joto mwrwknai rok. Bo mai chamani nugwi kharchuchu wng langmani joto se kawan muchungjak tong sio, ama bo khatungjak langmani. Mwisa se bwtwi rok gwnang khe se masa jaya, kwrang kwrang khe se masa o. Yang bo nai ani nai ta moso masa ya hinkhe se khi kuphuru bo aswk khe moso chanai borok se moso kwrwi khe se chai ma tongja sio. Tabuk hinkhe naino mairok charwi kai phaiwi chwng mai chani phaila ama bai o nok bisingo hinkhe kisa sinijak sita pita he phataro chalainai he o tak twma sasinai ba kisa siri hai gwnang do aro jaga o hai ha o achugwi chalai ha. Mai chabaila. Tabuk omo thang phisinai. Moso yoklangmani. Ang bo kaisa je ba aro hotel ni mai mui hinkhe ba. Boroni borok ba moso yokma khe sungjak. Hospital o ang mai kisa chamaya sinjak moso moso silai. Ang sipro pore ongsokla. Mai masa man khatung hana nai. Mai masa man khatung hande kisa. Aswk mai chanai sajamani. Mai chamani tak di kong ke ha mas ki kilang mani. Nang wani de kilang ma. Bapre. Ni pai tong ma tiya. Abo tik sak sak khai ke. Kita bohok sama ro ha ha. Ha? Bohok hai ya be. Oh, ke bokhorok le. Kopal. Hai sini ka. Sene no man sakeng khano na, hai thak thak li ang ke ba. Tak hai rokoi tongmani bo wngmo do. Hingke nwng tak kisa guri phaila hingke, mane kisa guri bo khe hai hing rok tong hingke hanai ta. Yakthe rok le choli yang ya ba. Hai de ba. Hospital to tongma si bwrwi sa salangmani, korma sing tong si tei si. Hai si bwrwi naithokma. Nogo thangkhe tak moso gudok mang chalainai na nai. Ha? Tak thangkhe nogo moso gudok mang chalaio na. Bwrwi kaham wng tongkha na bwla. Le, susi. Chwng khwna khe shooting manai hai oro khe naibo chole manjakna ha sak haya rok wngjakliya hwnkhe ba video rok khailai tongbo haya choliya wng tongkhe ang video khai wngkha o boro diporo phai teisa cholijakla hwnda hwnkhe ba ang bo bai rogoi tongna boni yago rogomani yak roinai se mas roya twmani roini ba ani sakang kwbang rogoi tongna ama khe ang asokjak. Thutui thutui kwbai thunai hai ma wngna ka. Mai chamon dak sala hamba montri phai sala hana kwa. Hwnkhe ba mai chamani dosa swng phila ble nai. Wainwi khima phai sala hamba hwnkhe ba. Kharjusu ke aswk mai masaya 4 din tongwi kono mote ke masa sama si wainwi si khima phai sala hamba sita pita rogo. Aro khitai bising swngo de nai, ang saya phule sini go hajai ke da siya. Nahade annai kisa sori chole kukjakma bai si house thusinai phu saka thuya phu bed chikon sa chable hospital ni hinkhe ba bole nogole saichung kisa bisna kotor thumani ba kirijago horo kuchukmani kwlaijagani. Tabuk hinkhe nogo thang phisinai, ani dede bo nogo tong bwle hinkhe bo mairok kaham khe chang bai ang tong khna. Mo aswk bo miya sungjak rok, amo hai khe mami song rok to bo hai bai chanai, hinkhe mami song bai kai phaimani bo hai rok bo chang bai alu baja rok bai mang se mai chakungma ba mairok chang bai ang tongnai ha, hinkhe phirogwi thang sinai. Hinkhe miya phuru ang phai tong phuru, chwng phailai tong phuru hospital o ta lama o, Nabodoi gana rok Udaipur o kasojak la hando police bai. Kasomani pore, twmani bagwi kaso bono saliya, but they were asking for a huge amount. Aswk bo belai kwbang ya, but chwng hai for a middle class family like us, chini bagwi 5-7 hajar onek bang hai ba kwbangma chini bagwi kaisa fine ni bagwi chini, mane chwng belai bangjago. Ke borok ang rang roya hin sala ha, case swi rwdi, daidi documents pai rwdi, signature roi thangani, ang rugi nai thangnai hin sala ha, hinkhe borok cycle seize khainai hin sao do, hinkhe norok case swi rwdi, cycle le twmani seize khainai ba hin sama si, chwng court o le twmani bagwi rohornai ba, cycle seize khaimani bagwi si court o rohornai hin sao do. Hinkhe ang borokno sala ha, ani cycle ekdom kwtal, mungsa problem kwrwi, jepha problem mungsa swk dera la ha, hinkhe it will be your responsibility hin sala do, hinkhe ulo khe borok i hin sai narwgo. Hinkhe ani logi je tongnai bo omo aswk rang kwbangma samani jora wngkha o jaga o. Bo mote khe 1000 khe bo serwla hwndo. Ang khe ta rwdi samani, ta rwdi hin samani. Karon police rok bo mohai twi si kaisa jaga rwngla kha ble. Borok rwngwi fine nai paila hwnkhe tei kaisa jaga police kasui tongkhe borok aro call khai sai rwo. Omo hai jaga, omo hai colour ni, omo hai scooty ba bike, omo hai khe thangwi tongo, norok aro kasodi hin sai rwo do. Hinkhe aro hai khe hai khe rwngjak phiyok nai. Hinkhe haini bagwi ang khuksa ba roya hin tongmani. Je ani logi tongnai dara bo hinkhe 1000 khe kono mote gose rwna hwndo. Hinkhe ang agini sibino borok je salai tongmani khai tongmani ang khogwi video shoot khai pai bela ha. Yago hai khe tongrokma hai khe hai khe kheui video swnai pai bela ha. Hinkhe ang video swnamani borok siya. Hinkhe je fine rok phuru video swnamwi tongma jaga o dara sala ha nini bag ni rang, o ani bag o sibla rang, hinkhe rang tikhlai rwdi hin saphuru hai khe kongma ha kisa. Hinkhe je side twi police masa nukla ha do. Hinkhe bo video swnamwi tongo, chalan katta khaidi, chalan katta khaidi. Wngkha kagoj rok chiri khibi di hin sa, wngkha kagoj rok borok chiri khibi rwla ha. Hinkhe tabuk aswk kok sali ano video rok swnajak tongo. Borok wngkha cycle bo seize khailiya chwngno, chwng cycle narwknai khe narwkdi hinwi kai phaijak borok road cross khai chwngno cycle chabi rok rwi rw phaio. Hinkhe jodi borok chwngno sai rwo court o thangdi hin chwng tak thangya. Borok jodi no swi rwi jodi chini rok case rok sok paila ha hinkhe aphuru aphuru twma wngkha bo hai rok norokno pura detail khe sai khwna rwnai. Tei borokni je ang video swnai namani borokno bo rwnai. Kaisa sa kisa phermani bagwi 5-7 hajar chini bagwi belai bangno chwng hai middle class family rokni bagwi kaisa fine no aswk kwbang rwi rwmani bagwi do. Hwnkha hwnkhe And nowadays no one is a stupid anymore. Chwng helmet ni, kaisa helmet ni bwswk jora twi charge khaima, seat belt ni ba license ni, amhai documents, insurance ni, jephano amhai kwrwi ni bwswk jora twi charge khaima, chwng kisa le jeswk siya siya phano sio hai ba. Niyom hwnkhe borokno ang direct salaha norok cash swi rwdi sala do. Hinkhe borok sao 50% discount rwnai hinwi sao. Hinkhe salaha, "We don't need any 50% discount, sir. Norok cash swi rwdi." Hinkhe ang court o thangwi nainai salaha, boni pore hinkhe teibo kom khainai norok salaima o hinwi sa. Ang watwi phai tongmani hospital ni phataro bachaui watwi thangko kisa kom wngla hinkhe thangnai hi aro bathagwi tong sari si norok bai kok sai tongma ba video swnai tongma ba. Watwi kisa komai laha hi ongkhor phaima si mohorani sokoimala aswk nari twi kwbangma watwi phaimani. Slai maliya hwnkhe ba tabuk oro bathagwi cha rok kisa nungwi tongo. Hwnkhe kwchang langmani watwi aswk khe kwbangma phai laha o dino. Kwdwkma chwng ma bathak laha, kailwi jaga ma bathak laha Udaipur ni simi Amarpur phaiyani ta. Ta khe para lama o sokpai laha, para o lama o sokpaima si ani phone o kisa kisa problem wngla hando watwi rok kwlaimani agini simi no. Hinkhe ani buphang oro kotorma khe kwlaijak, scooty kono mote se par khaima aswk bara aswk ang se kongwi se malai aswk khe bara buphang mane amo hai khe singjak ta baijak. Hinkhe norokno je police ni kok samani bono ulo case rok sopaikha hinkhe salai sinai, hinkhe tini video no oro pai rw sinai, belai loknai kha.